Ɛŋu mɛ lip kɔnɛ. Mi ca la na rɔdan na rɔdan. Mi ca to na rɔdan na rɔdan. Ɛn ran tɛ man tham tham dieth kɛ ɛn ran lo̱ny ɛ riɛm ɛn ja̱a̱ŋ lo̱ny kɛ riɛm ɛn kɔn lo̱ny ɛ riɛm. Ɛŋu mɛ dual kɛ kɔn kɛ jɛ. Tɛkɛ man ti kɛ muɔɔr tɛkɛ gua̱n ti kɛ guur tɛkɛ nyimuɔɔr ti nyimuɔɔr. Kuël ŋu dual kɔn jɛ bala. Ayo ca man kɔn nä kɛnɛ gaat. Ayo ca man kɔn nä kɛnɛ gaat. Kä kɛn ŋu cikɛ lɛ wiɛ ɔ. Dee la cia nɛn cieŋ dan mëë ci na wä biɛm nɔm cɛ tëëdi. Kä wi̱i̱ ja̱a̱ŋ diaal. Cuɔ la̱th ni mi yɔal a contribution ta biɛm nɔm contribution ta biɛm cɛ tëëdi kɛ. Ka jiɛ kɛn bɛydɛ. Kärɛ bɛy kɛ kɛ. Ka bɛy dɛ jiɛ kɛn. Kä mi cia kun nɛ kɛ biɛm nɔm ku bɛy dɛ la tëëdi wanɛ ku lo̱th nhiam bɛ ku lɛ pa̱a̱r ŋu. Jɛn dee jiö yɛ yɛn. Ɛn ɣöö nɛnɛ wur mi cä kɛ ji̱ kɛ ram mi tëë mi cä kɛ ji̱. Ɛn ɣöö bi wiee kɛ jɛ wiee kɛ duun a yio̱o̱ ca̱ŋ kun ɛ ŋuŋu ɛ ca̱ŋ lɛl nɛ ŋuŋu ɛ kac kä ji̱. Ji̱ ram la bi wiee kɛ social media ɛ ca kɔn lɛl nɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ɛ ca kɔn lɛl la bä jiöni ja̱a̱ŋ ci nyieny kɔn, that's it. Banɛ nyieny kɛn this time cɛ thil wiee te ni ɣöö nɛnɛ wanɛ. Ɛn ja̱a̱ŋ puɔ̱nynɛ gua̱a̱ banɛ jiɛ ja̱a̱ŋ ɣɔ̱ɔ̱ŋ banɛ jiɛ ja̱a̱ŋ rɛy South Sudan ɔ ɛn banɛ nyuɔ̱th jɛ. Kuël ɛŋu mi jiäk thi̱n kä ciɛ tuɔɔk bɛ nyuɔ̱th kɔn nɔ banɛ jɛ nyuɔ̱th jɛ bä. Mi ciɛ tuɔɔk bɛ nyuɔ̱th kɔn nɔ banɛ jɛ nyuɔ̱th jɛ bä. So koran mi ciɛ tuɔɔk nɛnɛ a kam lec kuraar ma go̱o̱t gua̱a̱ bi kam lec kuraar bɛ lɛ jiɛn kiɛt ɛn kiɛt la bi kuëth bɛ lɛ jiɛn bɛydɛ. Kä ma jɛn bia ciök kun töl bia ciök kun töl bia jal bi ciök kɛl kɛl bɛ lɛ jiɛn ciök kɛl bɛ jalɛ. Kä mi ciɛ tuɔɔk nɛnɛ bia jiɛn ku tɔk nyin kun jɛ bɛ wä jɛ bɛ jɛ tɔŋ ni nyin. So kɔn cuɔrɛ jɛ nyɔk ɛ ɣöö bi wiee ni kɔn. Kä ci ja̱a̱ŋ ci manɛ kiɛn wiee kä ci män kiɛn wiee mëë ku wiee lɛ kɛ duum a jur kɛl ca kam jɔrɔl ku näk kɔn. Ca kam jɔrɔl näk kɔn. Kani na gatdenä kani na thaŋ nyinyä kani is more than Majur. Kɛ higher than Majur na thaŋ nyinyä kɛ higher than Majur. Kä kani kakɛ näk kɛn na Gatwec Nyanguur kakɛ näk kɛn. Ma näk kɛ ja̱ŋ wä ci na ka̱c raar ba bi li̱w kɛ ci na ka̱c raar cikɛ li̱w kɛ wä nɛnɛ kɛ ca wä nɛnɛ tɛkɛ däkɛ li̱w ciëndɛ näk ciëndɛ an tɛn dee ran li̱w kɛ juec ciëndɛ li̱w kɛ wä ca wä nɛnɛ ca na duac ma ja̱ŋ kä Jubɛ. Ben ɛ bɛ kɛ raar kulɛ ba na bɛ luɔ̱k raar ci na ca na bɛ nyɔk gueyni kɛ yio̱w kɛn ci yio̱w kiɛn ŋa̱r yio̱w tëë kɔn ɛ no̱o̱ŋ kɛ wur in cɔal lɛ gat ɛmɛ ɛ Gatwec Puɔc cia kɛ bɛ pa̱r wei. Ko yio̱w tëë nak ɛ ta̱ŋ kinyɛ ɛn ta̱ŋ kinyɛ na Gatwec Puɔc. Kɛ yio̱w Gatwec Puɔc. Ɛn wur in cɔal lɛ gat dee na yio̱w Gatwec na Gatwec Puɔc kɛ yio̱w kɛ. Ɛ duŋ Gatwec Puɔc nɛ bä na bɛ na Gatwec Puɔc mɛ jiɛn kɛ yio̱w. Cuɛ na wä kɔk Gambɛlɛ cuɛ na wä kuɔth Gambɛlɛ cu jɛrɔl kuɔ ga kam ni kiɛn kɛ rɔɔdiɛn. Jɛn ti ci jɛrɔl kɔn dulis ma cäŋ walɛ. Ɛ duŋ Gatwec Puɔc. Ɛ duŋ wur mi cɔal ɛ Gatwec Puɔc mi bia ŋa̱c yɛn wärä diaal. Duŋ Gatwec Puɔc ɛ jɛ ɛ näk kɔn ma cäŋ walɛ mɛ. Mëë ci jɔrɔl kɔn diaal thu ɛ Gatwec Puɔc. Däman kun Puɔc ɛ jɛ ram mëë thu kɔn. Mäni mëë ci na thu ɛ jɛn Gatwec Puɔc. Ɛn täädi mɛ kɛ ɣöö cɛ tuɔɔnɔ. Ɛn täädi mɛ canɛ kɔ copnɛ kä ɣöö nɛnɛ cɛ thil ɣöö ɛ ŋak. Banɛ guic ni puɔ̱nynɛ ja̱ŋ a ɣɛt däni. Banɛ guic ni puɔ̱nynɛ ja̱ŋ ɣɛt däni thilɛ ba lɛ go̱r ni te kup kup ŋu mi nyiny kɔn kä te ja̱ŋ ŋu ni mi. Wanɛ go̱r ni ni Jubɛ ɛ bia Jubɛ ŋu wa go̱r kä Jubɛ. Te ŋu Jubɛ wa go̱r thi̱n. Ti te kä Jubɛ ma ci rom jɛ ba lar kɛn. Kɔn mi ba lar kɛ jɛ wä ni mɛ jɛn di lar yɛ jɛn ba lar yɛ wä ni ni te kɛ buɔ̱n dam bädäk ti yi jiɛn. Ca kɛ cɔn Bor kɛ Deinä kɛnɛ Mäy kɛ Dey Botnä tɔ jiɛckɛ wäkɛ bikɛ wä lɛrä mi kual kac mi kual kac ni ka ca Botnä kɛ käp thilɛ kän jiɛn kɛn Botnä ni dan thilɛ Botnä dia käp. Cakɛ ni naath cakɛ ni ji̱ lɛrä kɛn ji̱ Pangak te Botnä dia käp ji̱ Pangak. Kɛ kual go̱n ɔ bi Botnä kiɛn ti bi kulɛ bä wä. Ba bi bɛ kul te gua̱a̱ wee Botnä kiɛn naŋ kɛ Dey yɛ kɛn. Ciɛ wä tɛkɛ Botnä ti ca käp ji̱ Pangak kä thilɛ Botnä ti ca käp wi̱i̱ kiɛ dɔk thil kɛ jɛ. So kɛ ɣän tɛkɛn Botnä ci kulɛ jiɛn Botnä am bädäk ci kulɛ jiɛn wä run. Kulɛ jiɛn thäŋɛ kɛ Deinä kɛn Mäy. A jiɛn an dee jiɛn an ci kulɛ pay tuɔɔ. A jiɛn ci kulɛ pay tuɔɔ nɔnɔ. Ɛn dhɛrɛ wä dɛ min dɛ diɛn ɛ tayar mi ci wä nyuur. Kä Nasir tayar mi wä nyuur wä run bakä mi naŋ kä cɛ rɔ nyɔn kɛ jiɛn ɛn bakä. Tayar mɔ no̱o̱ŋ ni kua̱r nyin ba wi̱i̱ ni ma taar kɛn. Tɛkɛ kua̱r dee India no̱o̱ŋ kua̱r nyin dam Syria kɛnɛ kua̱r nyin dee bita South Sudan ca kɛ no̱o̱ŋ bakä mi nan ca ma taar Nasir bä guic kɛn. Ca Matar Nathɛr ca bɛ guic ɛ kɛn kä ɣöö nɛ go̱o̱r kä ba nööŋ ɛ kua ba kua kiɛ nööŋ kä Dubai. Kä Amarat ba kulɛ nööŋ ba nööŋ kä Nathɛr. Bi ji̱ Amarat ba la diɛn tuɔɔk kä Nathɛr kɛn kɔr juɔk kä mɛmɛ kä juɔk bey. Mëë la̱r yɛ cieŋdan nɛ Nathɛr ca kua ca ko̱ Amarat. Amarat jɛn bi nyin kɛ diaal la̱r kä Nathɛr. Tɔ bɛ bä tɛt tɔ tɔ bɛ bä la̱t tɔ ba la̱r ba tuɔɔk kä Nathɛr. Diɛ wä jɛ kɛn pay ɛmɛ. Jɛn ila yɛn gaat Nathɛr diaal mi yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱r diaal ɛ ɣöö ɛ Nathɛr tɛ pany ba jakä beth. Mɛ ba na kulɛ bok ɛ jɛ kä ba nyin kiɛ la̱th thi̱n. Ɛ jɛn mëë go̱o̱r kɛ kɛn mëëdan ca la̱t ɛ tuɔɔk Matar Nathɛr ɛ kɛn. Ɛn tuɔɔk ɛn la̱r Matar Nathɛr ɔ ɛ ɣöö tɛkɛ nyin Amarat tëë kɔn ni ci dhɔr jur tëë ca ko̱o̱th dhɔr ɛ kɛn. Ca juɔc ci ni na juɔc kɛ Nathɛr i̱ bɛrɛ. Tɛrɛ pany bi ji̱ Amarat bikɛ ben bikɛ ben Nathɛr kɛn kɔr pay mi guɛy ni kɛ. Mi wee wä kä yɛn ji̱ amni ti kɔn ti ji̱ amni ti kɔn in thiec yɛn in gaat Nathɛr guɛy jɛ gɔaa. Ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ci ji̱ Amarat cikɛ ben thia̱a̱ŋ kɛ wäär kɛnɛ ji̱ Dam Sɛriɛ kɛ ji̱ South Sudan i̱ da̱ŋ diɔ̱k. Ji̱ Amarat kɛ ji̱ South Sudan kɛ ji̱ Dam Sɛriɛ cikɛ ben thia̱a̱ŋ. Ji̱ Amarat ba guiy ni ɣöö nɛnɛ ba ti rɔ di kɛn dhɔr ba ti te thi̱n ba kɛ naŋ kɛn di kua̱a̱n te thi̱n kɛ pɛl. Kɛ ɣöö jiök kɛ nɛy ti ci nɛy kɛ juɔc kä dɔ̱ŋ dee kɛ ben jiök kɛ nɛy biaŋ a lät kɛ mi wee a lät ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba wä nɛy ti muɔc kɛ ni wi̱c muɔc kɛ ni pen kɛ ni development. Jɛn in go̱r kɛ ba lät kɛ kɛn go̱r kɛ ba kɔn jak kɛ ba wee kɔn pel ni development duŋ South Sudan. Amarat cɛ ben thiaŋ kɛ wäär ji̱ Amarat cɛ tɛyariɛn. Ji̱ duɔl Amarat cɔal kɛ Amarat cikɛ ben thiaŋ kɛ tɛyariɛn kɛ wäär kɛ ji̱ South Sudan kɛɛl. Ca Matar a bɛ guic kɛ kɛn go̱r kɛ ba Matar tekɛ Nathɛr ba lät kɛ kɛn. So jɛn di ba bɛ lar yiɛɛr ɛ wä tɔ ɛ kɛn ɛ wä ti cɛ jiɛ diɔk yɛn ɛ bo̱o̱n mi cɛ bo̱o̱n naath. Cɛ bo̱o̱n ɛ gaat mi yɔm ɛ kɛn news ti bɛ ŋa̱raar. Cakɛ bi ref bɛ peŋ wä nɔ bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl tɛ ti bä la wä la̱t.